Nyob zoo os ib tsoom tub tsoom ntxhais, nim no nej sawv daws, cov me hluas sawv daws, zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws nawb. Ntawm no kuv rov qab los tham txog thiab rov los muab txoj hau kev rau nej tsoom tub tsoom ntxhais hluas sawv daws. Qhov ib, nej tseem nyiam mus ua lag luam khwv nyiaj. Qhov no qhov ua ntej tshaj rau nej, thiab tam sim nej xav tau, nej yuav tau ntseeg los rau fab ntawm dab los yog ntawm peb tej txiv neeb, peb tus cawm seej uas peb qhia rau nej mog. Nej yuav tau los mloog qhov no tseem ceeb tiag tiag. Qhov ib, koj kev mus khwv nyiaj no yog muaj ob yam uas khwv tau nyiaj ntau thiab khwv tau sai, tab sis ob yam no yog ob yam txhaum cai xwb. Cov me tub los yog cov me ntxhais, qhov ib, thaum koj sawv kev, koj yuav mus qhov koj lag luam ntawd, koj yuav xyuas hnub zoo, lub xuab moos zoo, tus tsiaj zoo nres koj mam mus na. Piv hais tias koj yuav ntaus cov khoom rau luag na, es koj yuav mus rau lub sij hawm zoo li ntawd. Qhov ob, koj mus koj yuav tsum ntse, koj yuav tsum ntse, koj yuav tsum ua ntej mus nyob rau ntawm qhov chaw, lossis yog koj yuav tsum ua nim no mus txog qhov yus nyob xwb yus luag hais tias kom los tom ntej zog no, los tom ntej zog no, los tsis mus li ntag lauj. Ib ruam twb tsis tsuj tsis hla li ntag na. Mas yus nyob yog luag yog tub lag tub luam, luag ua khwv, luag yuav nqa nyiaj tuaj rau koj tiag tiag xwb, yog lag luam tiag tiag. Ces koj nyob tom ntej zog no xwb luag yeej nqa los lawm. Ho yog luag yuav yog tsis yog tub luam es luag yuav ntes koj xwb ces luag yeej yuav kom koj mus lawm tod xwb. Ces luag yuav ua zaj ua ntxeev ntxias koj. Ces hais li ntawd qhia rau nej nawb mog, mas txhob mus li na. Nej nyob tom ntej no xwb, luag tuaj los tuaj, luag tsis tuaj los tsum, luag tuaj nej ntsia tus neeg tuaj nej yeej paub. Zoo li ntawd, qhov no nej yuav tau ceev faj tiag, tsoom tub uas nej nyiam khwv nyiaj na, qhov no nej mloog kom zoo zoo na. Vim rau qhov niaj hnub no pom ntsia ntsoov tawm saum huab cua, kuv hlub rau peb cov Hmoob kawg nkaus, cov tub cov hluas lossis cov txiv neej. Ib qho li ntawd. Qhov ob yuav qhia rau nej hais tias thaum nej thiab nws, nej tus phooj ywg ntawd, yog nws muab koj muab khoom cob rau nws tes, yog koj thiab nws yeej ntseeg siab lawm. Piv hais tias txhua zaus kuj tsis hais li, tiam sis zaum no neb lo lus neb tham cog li cas es tsis pauv cov lus ntawd, ces thiaj yog lag luam rau koj na. Ho yog hnub puav, hli puav los yog tias hmo ntawd tag kis xwb es nws rov qab hu tuaj rau koj, nws pauv lus kiag qhov ntawd lawm ces nws ntxias koj mus raug phem lawm xwb, tsis yog mus tau luam nawb mog. Ces txhob mus lawm na. Yog luag pauv lus lawm ces tsis yog li qhov neb hais lawm os, es tsis tag mus lawm na. poob los poob poj nyiaj, poob qhov lag luam xwb tsis poob yus zoo dua qhov poob yus na. Qhov no yog ib qho yuav qhia rau nej cov hluas kom ceev faj tshaj plaws. Vim rau kuv hais li no rau nej, kuv yog ib tug cawm nej txoj sia thiab pab nej lub neej. Vim rau cov nyob rau sab cov tsib teb chaws, cov niam hu tuaj rau kuv pab, thaum twg yog cov txiv mus rau lawm mas hu tuaj, tej tus quaj quaj quaj, sawv tsis tau, mov noj tsis tau li. Ces kuv hais rau nej tias kuv hlub kawg nkaus, tiam sis thaum zoo li ntawd pab tsis tau lawm nawb yom. Ces nej mloog nej tus phooj ywg ntawm nej cov lus thaum nej ua ke, nej cev tes tuav tes ua ke, txhob pauv lus thiaj li yog qhov qub os. Yog nws hloov lus lawm ces tsis yog lawm nawb. Txhob mus, yog yuav mus los yuav tsum ntse, tsis pub nws paub. Thaum nws hu hu kom koj mus mas koj tsis mus li na. Thaum twb dhau sij hawm mus es nws twb tsis hu koj lawm no mas koj mam li mus os. Koj mam mus xyuas, mus kom txog chaw mus xyuas saib seb yog li cas koj thiaj paub no na. Mas qhov no ib qho kev qhia rau nej mog tsoom tub hluas lossis tsoom ntxhais hluas. Ib qho nej kev khwv nyiaj, yus txoj sia loj tshaj nyiaj thiab kub no nawb mog, es nej tau ceev faj mus li no. Tsis tas li ntawd, thaum luag hu xov tooj rau nej, seb lub sij hawm twg, lub xuab moos twg, hnub tus tsiaj nres ntawd yog tus tsiaj dab tsi, ces yog nej paub raws li qhov kuv qhia ua ntej dhau lawm ntawm no, cov tsiaj nres hnub nyoog ntawm no thiab cov sij hawm raws li ob daim nyas ntawm no, ces nim no nej saib raws li no ces nej yeej paub hais tias yog lag luam los yog txim thuv, ces yeej paub no nawb mog. Yog nej khaws tau cov lus kuv qhia ntawm no zoo, nej yuav pab tau rau nej. Yog nej tsis khaws cov lus no zoo, los yog nej tsis hnav cov lus no, tej zaum yuav tau nyiaj tau lag luam kuj muaj, tab sis thaum ho tau kev iab kev daws tau kev tsaus ntuj kuj muaj na yom. Ces kuv hais li no qhia rau nej os, qhov no nej tuaj ceev faj nawb, ceev faj tiag tiag mog, tsoom tub tsoom ntxhais hluas. Kuv cawm nej, ces kuv cawm thaum zoo li no xwb. Nej tseem hnov kuv cov lus los yog kuv tseem qhia tau rau nej, los yog nej tseem nyob hauv nej lub yim neej, tseem nyob rau lub chaw kaj ntug, ces kuv pab rau nej ces kuv pab li no xwb nawb mog. Ces nej yuav tau kub siab los kawm mloog cov lus no thiab xyaum cov lus no khaws cia. Nim no, qhov no yog ib qho tseem ceeb yuav qhia rau nej li ntawd na. Kuv yuav hais rau nej sawv daws hais tias hu ua yus txoj sia, ces yus khuv xim tshaj, thiab yus tus neeg, yus lub cev ntaj ntsug ces yus khuv xim tshaj lawm xwb. Nyiaj thiab kub poob los tseem khwv tau, lag luam poob los tseem rov ua tau, tiam sis yog yus poob yus tus kheej lawm ces tag mus ib sim, tsis laib tsis tau lawm os mog. Nej yuav tau ceev faj thiab los mloog kuv cov lus ntawm no, vim kuv twb qhia los rau ob daim nyas ntawd ua ntej rau kuv tus YouTube ntawm no lawm thiab. Kuv twb qhia cov tsiaj nres xyoo, nres hli nres hnub. Qhov no rau nej tag tib si lawm nawb mog. Ces kuv qhia li no rau nej os, es nej sawv daws cov tub cov ntxhais hluas, nej tseem npaj nej lub neej uas yog li tam sim no nej tseem txom nyem tsis tau muaj nyiaj, es nej xav kom nej lub neej muaj nyiaj, tsis txom nyem, tsis ntshaw luag, muaj vaj tsev zoo nyob, muaj tsheb zoo caij, muaj nyiaj ntau poj niam me nyuam siv, noj los tsis nco qab txhawj, siv los tsis nco qab nyuaj, ces nej yuav tau los khaws cov lus no yog ib qho lus los pab nej lub neej thiab ua ib lub pov haum rau nej os. Qhov no yog ib qho tseem ceeb thiab nej los muab qaib tua coj los xeem, es nws yuav qhia los nej tsis paub lwm qhov, los nej rho tus 16 sab saud coj los saib. Yog ob rab ntaj ntawm ob sab suv liab ploog ces tsum kiag na, yog txaij zees xwb ces mus tau, tab tom tau lag luam tau nyiaj txiaj xwb, yog liab ploog suv liab ploog ces luag thaiv kev lawm tag, nom tswv thaiv kev lawm na. Ho ntawm ob txhais ko taw, yog yus tus hauv no tuaj nruab nrab, luag tus sab nraud tuaj hauv qab, tus loj loj ntev tuaj loo saum toj, muab yus tus ntawd teem nkaus nruab nrab ces tsuj na mog. Koj qhov lag luam ntawd txhob mus lauj, mus ces koj yeej tsis dim li hos. Tom teb ces nej paub li cas saib li ntawd, tab sis ntawm cov ntsis ntiv taw thiab tus 16 sab saud ces nej rho loo sab saud los saib xwb ces nej paub nawb mog. Ob qho no qhia tsawg tsawg no xwb nej thiaj nkag siab. Ho lwm yam lwm qhov ces qhia muaj ntau ntau qhov tiam sis nej yuav tsis nkag siab thiab tsis paub os. Ces kuv yuav qhia qhov no qhov nyab nyab tshaj plaws no rau nej xwb os. Mas kuv yuav pab nej ces kuv pab tau lub sij hawm zoo li no rau nej mog. Nim no tsis hais yog luag yuav ntxias koj mus ib qho lag luam li ntawd los yog, tsis hais luag yuav ntxias koj mus muag los yog, tsis hais luag yuav ntxias koj coj mus tua los yog na. Tsis hais li hnub no piv li hais tias koj yuav mus khawb kub lossis khawb qhov av, es koj yuav mus raug av poob tsuaj av poob tais, yuav mus raug teeb meem pem hav zoov los yog pem qhov av los yeej ib yam nkaus. Nws yuav muaj qhov qhia tau rau nej li ntawd mog. Los yog koj tsav tsheb taug kev yuav mus sib nraus sib tsoo plam qab ke los nws yeej yuav tawm tib si qhia rau nej os mog. Ces kuv yuav qhia li no rau nej tsoom tub hluas tsoom ntxhais hluas, cov nej tseem yuav ua lub neej sam sim nrog luag sib tw ntawm no. Kuv yuav los qhia qhov tseeb li no rau nej nawb mog. Hais txog rau ntawm cov tsiaj ntawd, ces kuv yuav qhia rau nej tias kuv qhia 12 tus tsiaj ntawd rau nej na. Yog luav hnub ces nej mus tsis muaj txim thuv, tsis muaj plaub ntug, tsis muaj xaiv lus, tab sis tsis tau nyiaj tsis tau lag luam na, dawb huv heev. Zaj hnub nej mus tau lag luam tau ntau, tab sis ceev faj thaum lub xuab moos mus na, tsam ntsib tas luaj nom tswv. Yog nab hnub ces txhob mus kiag li. Mus ib ces raug hluas, ob ces yuav khuam koj qhov lag luam ntawd ntev heev li. Nees hnub Nej mus tau lag luam xwb, tsis tau txim thuv tsis tau plaub ntug, mus tau tiag tiag na. Tau mus laib yaj hnub ces nej mus ces nej qhov lag luam ntawd khuam ntev ntev, luag tsis ua phem rau nej, tab sis luag yuav ib zaug muaj me me kom nej txhob tu siab xwb. Ces ho hla dhau los mus rau liab hnub, liab hnub ces mus ces yog tau ceev tau sai, tab sis ntawm qhov chaw ntawd mas koj ceev faj ib taus nyiaj ob raug nkuaj xwb thiab. Yog nej mus rau qaib hnub tsis tau nyiaj txiaj na, tau me me xwb, tiam sis koj yuav nyiam, koj yuav mus nyiam tham hluas nkauj me me nyiaj los koj yuav muab nyiaj coj mus siv tham hluas nkauj tag tsis tas mus los tau thiab. Dev hnub ces nej mus, nws yuav tau lag luam thiab, tab sis yuav muab sib faib cov muaj khub sawv daws tau tsawg lawm na, thiab ho yuav nyiam mus nrhiav hluas nkauj tham. Npua hnub ces tsis mus los tau, tsis raug txim thuv dab tsi, tiam sis koj mus tau me los koj yuav siv me, tau ntau los siv ntau, yuav muab noj tag siv tag xwb, tsis mus los tau thiab. Nas hnub txhob mus lawm na, tsis tau dab tsi li. Yog twm hnub zoo kawg kiag li thiab, nej mus tau nyiaj tau txiaj tau lag tau luam tau noj tau haus kawg ntau, noj tsis tag siv tsis tag, tsis muaj txim thuv, muaj tus tswv saib xyuas hais tiag tiag rau nej tsis dag mus laib na. Tsov hnub ces kuv hais nej tias yog lawv hu kom nej mus ces txhob mus, yog tsov hnub na. Ho yog yus yuav mus yus no ces mus tau kawg tau, yeej yuav tau lag tau luam tau ntau ntau, tiam sis yus yuav ceb muag zees thiab lauj. Mus txhob qhia luag, los txhob qhia luag na mas thiaj li, yog thaum koj mus koj tsis zais, koj los koj tsis zais, ces koj yuav ntsib teeb meem ceb muag zees thiab, tiam sis yeej tsis muaj yus yuav swb luag, luag swb yus xwb, tiam sis yuav muaj teeb meem rau tog kev yam ntsuas. Yog nej mus tsis qhia leej twg paub, rov tsis qhia leej twg hnov ces tau lag tau luam ntau. Ces kuv muab qhia los li no rau nej xwb, cov tsiaj rov qab los xaus rau tsov li no, tab ntawm tus luav rov qab xaus tsov li no nawb mog. Es kuv qhia li no rau nej, hais txog ntawm cov tsiaj, kev ua lag ua luam, kev khwv nyiaj mus los, tsis hais yog khwv nyiaj yam twg, yog kev khwv nyiaj lawm xwb. Ces nws muaj li no rau nej mog tsoom tub cov ntxhais hluas. Kuv yuav qhia qhov tseeb li no rau nej nawb. Tus ho ntseeg thiab tus ho nyiam los los mloog kom zoo zoo li no. Nej yuav mus khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj los tsav nej lub neej kom zoo, ces nej mus raws nraim cov tsiaj li kuv qhia no, thiab mus raws nraim li ob daim nyas kuv qhia rau nej. Thiab thaum uas nej nrog luag tham los yog nej yuav, luag ho hu rov qab tuaj los yog ntawd, ces nej yuav tau saib seb lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm xuab moos dab tsi ntawd, es hnub ntawd yog dab tsi hnub, lub xuab moos ntawd yog xuab moos twg, es nej saib los rau ntawm ob daim nyas ntawd na yom, es lawv thiab yus na, kuv twb qhia ntawd na yom. Qhov no yog ib qho yuav qhia rau nej li no mog tsoom tub cov ntxhais. Qhov ntawm no kuv pab rau nej kom nej tau lub neej zoo, txhob tau kev nyuaj siab xwb. Tus ho nyiam mloog los ho los mloog, tus ho nyiam kawm los ho los kawm, tus ho tsis nyiam los hla dhau plaws mus nawb mog. Kuv hais tiag tsis muaj dag nej, nyob zoo nej sawv daws tsoom tub cov ntxhais. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los kawm thiab yuav los mloog, nej mus khwv nyiaj yuav puv hnab, khwv kub yuav puv nkaus, yuav txaus nej siab nyiam, txaus nej siab xav tau rau nej los tsav nej lub neej, yuav muaj ntsa iab, muaj nyiaj muaj kub rau nej, yuav los yog xiv thij los pav rau nej. Nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua.